Arfininngorneq juulip qulingiluaani 1960-imi kunngi nulialu kunngissarlu Margrethe Københavnimi taallarput nalunaaquttallu akunnerini arfineq-pingasuni timmisartoreerlutik Kangerlussuarmut mipput. Taamaalillutik Danmarkip amtiisa avannarlersaanni sapaatip akunnerini pingasuni angalanissartik aallarnerpaat. Kunngikkormiut kommandørkaptajn Grevemit Dannebrogimik naalagaasumit, landshøvding Ph. Lundsteenimit angalanermilu oqaluttaasumit Peter Nielsenimit Kangerlussuarmilu sakkutuut attaveqaataani tikilluaqquneqarput. Dronningi kunngissarlu niviarsiarannguani marlunnit SAS-ip Kangerlussuarmi immikkoortortaata pisortaata paniinit naasuni tunineqarpoq. Tikeraat Amerikkarmiut sakkutooqarfianniit biilissinneqarsimapput mittarfimmiit umiarsualivimmut 10 kilometerinik ungasissusilimmiittumut ingerlanneqassammata. Dannebrog tasamaniippoq kunngikkormiut angalanerminni angerlarsimaffigisassaat. Tikeraakkat siullersaraat Upernavik, Kitaani Thule eqqaassanngikkaanni illoqarfiit avannarlersaat. Kangerlussuarmiit aallarnermiit ullut marluk qaangiuttut umiarsuaq Dannebrog Upernavimmi umiarsualivissippoq. Kunngikkormiut 1952-imi tikeraarmata Upernavik tikeraagassaasa ilagisimagaluarpaat, taamanikkulli sikuarnera pissutigalugu angussinnaasimanatik. Maanna aamma taamaalingajavippoq, tikinnissarli aqaguttoq anora asaqisimavoq siku avalatsillugu, taamalu Dannebrog ingiallortaalu Niels Ebbesen tulassinnaalersillugit. Illoqarfik pinnersaarsimavoq. Ulloq sioqqullugu Catalina erfalasuaqqani pinnersaatinillu allani nakkartitsisimavoq. Naasut upernaap naasui pinnersarlugit qullermut Ukkusissani sanaanut ikineqarsimasut dronningimut kunngissamullu tunissutigineqarput, kunngillu ilassinnikkiartortut kommunalbestyrelsimi ilaasortat, kommunefogedi, kæmneri pisortallu suliffeqarfiutaanni pisortaasut allat tamaasa ilassivai. Illoqarfiup innuttai 514-iusut tamarmik Upernaviullu pigisaaneersut allat aamma takkussuussimapput, kunngertik, dronningertik kunngissartillu qamannga pisumik nuannaarnermillu tikilluaqquniarlugit. Kunngikkut taama tikilluaqquneqarnertik tuppalliutigaat, kunngillumi kingusinnerusukkut oqalugiarnermini taavaa qujassutigalugulu. Pulaakkat ilagaat meeqqat angerlarsimaffiat dronningi tassani najugalinnut tunissutissanik nassarluni. Kalaallit arnartaat napparsimmavimmi pinngitsooratik ernisussaapput, amerlarisut Ingasissorsuarmiit aggertuusarput, meeqqallu uku ilaasa arnaat qangalili angerlareersimallutik. Meeqqat ingerlavigiuminaatsikkut atoruminartuaannartanngitsukkullu angalasinnaalernissamik tungaannut maaniiginnartariaqarallartarput. Ualikkut tamanut kaffi, kunngikkormiut pingaarnersatut qaaqqusaallutik. Dronningi ullorsiornermut atatillugu kalaallisuulersimavoq. Kalaallit arnartaasi inuiaassutiminnik katisaat kusanartorsuit dronningip aamma tulluarivippai. Kaffisoqatigiinnermi kommunalbestyrelsimi siulittaasup Abraham Svendsenip oqaatigaa tikeraarnissamut tamatumunnga illoqarfimmiut qanoq qilanaartigalutillu isumalluartigisimanerat innuttaasut puigugassarinngisaminnik misigisaqarfissaat, ilaatigut ima oqarpoq. På Upernavik befolkningens, på Upernavik Kommunes vegne vil jeg gerne bede Deres Majestæt Kong Frederik den Niende og Deres Majestæt Dronning Ingrid og Deres Kongelige Højhed Tronfølgeren Prinsesse Margrethe om at modtage vores hjerteligste velkomst hertil. Ligeledes vil jeg også gerne byde hele følget og hele tilstedeværende befolkning velkommen. Da vi nu skal tage imod Deres Majestæter her, har vi meget dybe følelser, som ord ikke tilstrækkeligt kan udtale. Men med håb om, at Deres Majestæter vil forstå, hvor glade vi er, vil vi gerne forsikre vores tilknytning til Danmark til stadighed ved at bringe majestæterne følgende ord. Gud bevare Danmark og kongefamilien, og Gud styrker tilknytningen mellem os danskere og grønlændere. Taava Upernaviup innuttaani tunissutit tunniunneqarput, pingaarnersaavorli Kalaallit Nunaanni innuttaasunit tamanit kunngissamut Margrethamut tunissutit kalaallisuut. Upernavimmi arnat peqatigiiffiannit suliarineqarsimasut. Kamiit seeqqernillu Qasigissap aataallu amiinik suliaapput. Annoraartaa siilikiuvoq, nuilarmiui sapangaaqqani assigiinngitsorpassuarnik qalipaatilinik kusanaqisunik sanaajullutik. Ilupaarusaa qernertuuvoq. Tunniussereernerup kingorna landsrådimi ilaasortaq Ole Svendsen oqaaseqarpoq. Kunngissaq prinsesse Margrethe atsiullugu atserneqarumaartoq. Vil jeg gerne bede Deres Majestæter om tilladelse at give den nye skole navnet Deres Kongelige Højhed Prinsesse Margrethes navn. Jeg vil gerne på dronningen, min datters egne vegne, takke af ganske hjerte, ikke alene for den meget hjertevarme, hjertevenlige modtagelse, vi fik, men også for den modtagelse, vi har fået her. Det er en stor glæde for os, at den nye skole kommer til at bære vores datters navn. Derved er der skabt yderligere kontakt mellem vores familie og dem heroppe. De er jo omtalte samhørighed med Danmark, og den kan vi jo også vise gennem vores skib, at vi har det samme skib heroppe, som vi normalt bruger at sejle rundt med hjemme. Nunarput utoqqarsuanngoravit. Niarput unisimavoq qiimi. Qitornatik issumi annarpatit. Tunillugit sineriavit. Upernavimmi tikeraarneq kaffisoqatigeereernerup kingorna naggataarneqarpoq, kalaallillu erinarsorpaat Nunarput utoqqarsuanngoravit. Aqaguani Dannebrog Uummannamut illoqarfiit tikeraagassat tulliannut tikippoq. Tassa massakkorpiaq kunngi Uummannamut niuvoq, tulliulluni dronningi, kingulliullunilu kunngissaq Margrethe. Dronningi kunngissarlu kalaallisoorput. Kunngissap kalaallisuuni ippassaq Upernavimmi tunissutisiarisimavai. Niviarsiarannguit marluk kalaaleq qallunaavaralu dronningimut kunngissamullu naasunik tunissuteqarput. Deres Majestæter, Deres Kongelige Højhed. Aller underdanigst står jeg frem som repræsentant for den befolkning, der bor i Uummannaq Fjorden, for at byde Deres Majestæter og Deres Kongelige Højhed velkommen. Siden vi første gang hørte om kongefamiliens påtænkte besøg hertil, har vi været spændt optaget af besøget. På en særlig måde har vi længtes efter at se tronfølgeren iblandt os. Jeg beder vore høje fornemme gæster om at opfatte denne korte velkomst i den hjertelighedens ånd, som den er udtryk for. Velkommen til stede her. Tikilluaqqusisuuvoq Evert Mørch, kommunalbestyrelsimi siulittaasoq. Uummannami tikeraarneq kunngikkormiut kitaata sineriaani illoqarfinni allani tikeraarnerartulli nuannertigisumik ingerlavoq. Dronningi kunngissarlu Uummannami angalaarnerminni Kalaallit Nunaata Landsrådianni arnartatuaalluni ilaasortamit Elisabeth Johansenimit Uummannami qinigaasimasumit ingiaqatigineqarput. Kunngissap sanianiippoq Kalaallit Nunaanni ministeriaqarfimmi pisortap Eske Brun aamma Dannebrogimut ilaasoq. Taassuma Kalaallit Nunaanni pissutsit ajornartorsiutillu ukiorpaalunngortuni qanimut malinnaaffigisimavai. Pulaarneqarput oqaluffik ujaqqanik qarmagaq ujaqqerisumit Haslevimmeersumit sananeqarsimasoq, meeqqat angerlarsimaffiat napparsimavillu kaffillerfiusoq. Tikeraarnermi Kalaallit Nunaata qallunaat nunaatalu akornanni pissutsit pillugit kalaallit kunngikkormiullu oqaluuserisaat amerlaqaat. Illugiinniit ataqatigiinnerulernissaq kissaatitut saqqummiunneqarpoq. Kunngikkormiut taamatut tikeraarnerat attaveqatigiinnermut assut pingaaruteqarpoq. Tikitani tamani kunngikkormiut Uummami pisumik nuannersumillu tikilluaqquneqartarput kikkut tamarmik puiunaatsorsiffigisaannik. Kunngikkormiut aamma kikkunnut tamanut assammiisarlutillu ilassiortuaqaat. Tikiffinni tamani tikeraarneq Dannebrogimi illoqarfimmi pisortanut innuttaasunullu nalinginnarnut soorlu piniartunut nuliaannullu nalliuttorsiorpalaartumik nereqatigiinnermik naggaserneqartarpoq. Kalaalersaat init kusanartut nerisassarsuillu takugaluarlugit aallaqqaammut ittuukkujoqqaartaraluarlutik qaaqqusisiminnit ikiorneqarlutik angerlarsimasutut pilersarput. Nuannersumillu amerlanersaasa ilaatigut kunngi, dronningi kunngissarluunniit oqaloqatigillattaarlugit unnussiuaartarlutik. Isumaqarpungalu unnukkut nalliuttorsiualaartarneri tamakku Kalaallit Nunaata Danmarkillu sinerata akornanni attaveqatigiinnermut assorsuaq nukittorsaataasartut. Kalaallit malugisinnaasimavaat ataqqinartukkut Danmarkip amtit avannarlersaanni innuttaasut taakkulu ajornartorsiutaat soqutigigaat oqaluuseralugullumi. Unnukkut Uummannami katerisimaartarfimmi ullaassap tungaanut taarsinnguassanngimmaammi qittanneqarpoq. Asanninnerannassara. Soorlumi ullut atorikkagut toquliortitaasimasut. Ullut qaangiuttut qaammatip ataani ummatip imminnut naapittuarfigisaat. Halvanden timep missaani Uummannap kangerluatigut umiartoreerluta nunaqarfeeqqamut tikeraagassatsinnut tikippugut Uummannatsiamut. Aqqutaa tamaat sikunit mattussaangajattarluta angalavarput. Kalaallit qanga inooriaaserisimasaat kingumut qiviartutut ipparput, tassami nunaqarfiup innuttaasa affaasa missaat suli illuni issunik ujaqqanillu qarmakkanik najugaqarmata. Innuttaasut 53-iusut aalisarnermik piniarnermillu immaqa kingulleq pingaarnerutillugu inuussutissarsiuteqarput. Illuarannguani ataasiinnarmik initalinni ilaatigut arfinillit arfineq-marluk tikillugit inoqutigiittarput. Tikeraarnitsinni silagissuaq qanorli ukiup annersaani sikugaangat apigaangallu najoruminaatsigalunilu issitsigisarsimassanerpoq. Inuuniarneq ilungersunartuuvoq, pisiniarfeq napparsimmavilluunniit qaninnerpaaq Uummannamiippoq, aalisariummik halvanden time ornitassaq, qimussimik ulloq ataaseq. Qaaqqusat kangerliumanermut nunaqarfimmiit ungasinngitsumut angalaartinneqarput. Aqqutaani ilivitoqqat takuneqartarput. Toqusut timaat nunamut assaallugit ilineqarsinnaanngimmata qaavanut ujaqqanik assersorlugit iliinnarneqartarput. Kalaallit Nunaata naasuit kusanartuupput. Pinngortitami naasut kusanartut assigiinngitsorpassuupput. Dronningi aqqutaani Danmarkimut nassatassaminik naasortarpoq. Kangerliumanermi nunaqarfimmiut angutitaat uummannarmiunik ilalerlutik qaannamik takutitsipput. Uummannarmiut qajartaat politiit angallataannut ilaatillugit maanngartinneqarsimapput. Takutitsinermi naalinneq ilaavoq, alutornarnersarunarpaalli kinngusaqattaarnerit. Piniartut pikkorillaannartuugamik timersuutitut alutornarluinnartumik takutitsipput, aammali ilungersornartuuvoq. Piniartoq annanniassaguni makissinnaasariaqarpoq. Malissiortilluni kingusinnaavoq makissinnaanngikkunilu inuunini annaasinnaallugu. Uummannamiit Qeqertarsuup Tunuatigut angalaarneq. Ikerasassuaq Qeqertarsuup Kalaallit Nunaatalu nunaviata akornanniittoq. Angalaneq ulloq naallugu silagissuup ataani ingerlanneqarpoq. Ilaatigut 15-20-llu akornanni kiatsigilersarluni. Unnuakkulli seqernup apparnerpaaffiani, tassa avannaani tarrivinneq ajorami, nillertittarpoq taamaaligaangallu putsilertarluni. Aajuna kommandørkaptajn Jørgen Hviid sorsuuteeqqami ingiallortaasumi Niels Ebbesenimi naalagaasoq sikusiortoq. Ilulissat qanillinaveersaagassaapput ingammillu tikinnaveersaagassaallutik. Angalaneq ulluni 22-ni sivisussuseqarpoq syvmilillu 2000-it ingerlavigineqarlutik. Solip ilanngunnagu illoqarfiit nunaqarfiillu 15 tikeraarneqarput. Angalanerup tamarmiusoq qanoq ingerlasimanera naatsumik oqaluttuariinnartussaagatsigu. Usi aammaana angalanissamut pilersaarut siulleq allanngortittariaqarsimasoq. Tassa Qaqortup Nanortallillu pigisaat tikeraarneqartussaagaluaramik aamma. Kisianni Qaqortoq angoqqarneqarpoq. Tassa sikorsuit peqqutigalugit angutinngitsuungajavikkatta. Nanortalilli anguneqanngitsoorpoq, sikorsuit eqimavallaarsimapput. Nuup ilisarnaatigaa Hans Egedep eqqaassutissaa. Hans Egede kalaallinik kristumiunngortitsisoq. Kalaallit Nunaata illoqarfiusa pingaarnersaannut taama taasinnaagunaratsigu pivugut. Tamaaniippoq aqutsisoqarfik, raatioqarfik, landsrådi kiisalu sanatoria. Kunngip nuliatalu kunngissallu Nuullu innuttaasa akornanni naapinnerit nuannernersaat Dronning Ingridip sanatoriani pivoq. Sanatoria tuberkulosip akiorniarneqarneranut atatillugu sananeqarsimavoq. Nappaat ukiorpassuarni Kalaallit Nunaanni ajornartorsiutaasimasoq maannakkut kinguariarsimaqaaq. Sanatoria nakorsallu pikkorisut iluaqutigalugit. Saanami taama taaneqartarmat inini angalaarnerup kingorna uninngasut sulisullu kunngikkormiut Saanap fistertarfiani katerisimaqatigaat. Uninngasut peqatigiiffiata siulittaasua dronningimut tunissuteqarpoq, nerriviup qalia kalaalerpalaartunik allalersuaq. Tassungalu atasut servietsit 12. Uninngasunit suliarineqarsimasut. Dronningi tunissutisereerami ataqqinartorsuaq oqalugiarpoq. Tusind tak for den smukke gave. Oqarumagaluarpunga assorsuaq qujallunga tunissummut tassunga kusanaqisumut. Jeg er meget, meget rørt over, at man har villet give mig noget netop fra Dronning Ingrids Sanatorium. Lige siden det blev bestemt, at man skulle bygge sanatoriet, har jeg prøvet på i tankerne at følge udviklingen heroppe. Og jeg har glædet mig meget til at kunne besøge det og med egne øjne se, hvor godt det er indrettet. Jeg har også i de seneste dage mødt flere af de patienter, som har været her, og som nu er hjemme og er raske. Og nu har jeg mødt mange, som er her i øjeblikket, og som jeg håber og tror meget snart bliver helt raske igen og kan vende hjem. Jeg ved, at de alle er glade for Dronning Ingrid Sanatorium. Og jeg tror, at alle patienterne her, og alle dem, der har været patienter her tidligere, vil føle som jeg, at vi skal sige tak til alle lægerne, alle sygeplejerskerne, alle dem, der har hjulpet dem med at blive raske. Nalunngilaaralu maani napparsimasorpassuit maaniittut napparsimasoorsimasullu isumaqatigissagaannga nakorsat allallu ikiuussimasut napparsimanillu paarsisut qutsavigissallugit tamaani suliaqarsimanerannut tamaaniissimasut tamaasa peqqissitinniarlugit sulisimanerannut. Og endnu en gang tak for den smukke, smukke gave. Sulilu aamma qujaqqippunga tunissummut tassunga kusanaqisumut. Qujanaq. Angalanermi tikiffinni pilersaarutit allanngorarpallaanngillat, piffinni tamani napparsimaviit, meeqqat angerlarsimaffii atuarfiillu pulaarneqartarput. Aammattaaq suliffissuaqarfiit sanaartorfiillu tanguniarneqartarlutik. Taakku aqqutigalugit kunngikkormiut nunap inuinut sapinngisamik amerlanerpaanut attaveqarnissaminnut periarfissaqartarput. Piffiilli tamarmik immikkut allatuulaartumik takutissaqartarput, soorlu maani Paamiuni kalattoornermi takutitsisut. 27-eriarluni qamutilittarnerup nalaani Dannebrog Kangilinnguanut Kalaallit Nunaanni sakkutuut umiartortut inissisimaffigisaannut tikippoq. Maannakkorpiarlu ataqqinartorsuit niupput, Kalaallit Nunaannilu sakkutuut naalagaat Admiral Schmidt ilassillugu. Dronningip sakkutuut naalagaata tullersortaatalu nuli ilassivai. Kangilinnguani innuttaasut tamarmik kunngikkormiut ilassissamaarlugit umiarsualivimmi sanileriiaarsimapput. Sakkutooqarfimmi sulisut saniatigut aamma sakkutuut angallataanni Kalaallit Nunaanniittuusuni innuttaasut Catalinamilu inuttaasut najuupputtaaq. Catalinat maani Kangilinnguaniit sikunik alapernaarsornermik ingerlatsisarput. Sakkutuut sulisullu ilassioreeramikkit kunngikkormiut sakkutuut qullersaat najuuttut taakkualu nuliaat ilassivaat. Sikorsuit peqqutigalugit Kalaallit Nunaata Kujataani angalanissat taamaatiinnarmata allanut angalanissamut periarfissaqalerpoq. Aajuna sinerissamik uuttortaasartut angallataasa ilaat Kangermut Nuup eqqaani nunaqarfiit ilaannut tikippoq. Dronningi kunngissarlu ikaarput. Ikaartarfikkut aalisartut pisaminnik majusuisarfiatigut. Pujappoq. Tulaassisarfimmi sulisut tikilluaqqusipput. Sinnerilu kalaallisuulersoriartorlutik angerlakaapput. Aappalaartuminnillu amusiartupallallutik. Tikeraarneq piareersavallaanngikkaluartoq tikeraat tikitallu nuannersaqaat takutitsillutik ilasseqatigiillutik oqaloqatigiittarlutillu. Taava naggataagut nunaqarfimmiut qattunermut pillutik tikeraartitik erinarsorfigaat. Angerlamut erinarsuutitik aaqqaarsinnarlugit tamassa assiliiniuttut. Aajuna kunngissaq naasumik tigumiarpoq, tuaviinnaq kipineqarsimavoq, sikkerneqarpoq, kunngissamullu tunissutigineqarluni. Tunissut assorsuaq pingaartinneqartoq, naasut naasulivimmiittut maani Kalaallit Nunaanni qaqutigoortuummata. Pisortatigoortumik tikeraarnermi illoqarfinnut tikinnermi tassanngaanniillu aallarnerni qamutilittartoqartarpoq. Niels Ebbesenimillu akineqartarlutik. Kangermiut allanit inornerujumanngillat, angutitaat niuertarfimmut imassanik aalleriarlutik aallaasiminnik inuulluaqqusillutik eqqarput. Angalaneq Thulemut tikeraarnermi naggaserneqarpoq. Timmisartumik Kangerlussuarmi Pituffimmi sakkutooqarfimmut ingerlanneqarpoq. Knud Rasmussenip eqqaassutissaata eqqaani tikilluaqqusinersuaqarpoq. Thule qaqqaata Uummannap atinnguani. Knud Rasmussen taamani Thulemi kunngiusimavoq. Thulemik tunngaviliisuusimavoq. Aqutsisuulluni namminersortumillu niuertitsivimmik aallarniisimalluni. Peter Freucheni tassannga aamma ingerlatsisuullatsiarsimavoq. Aana Uummannap ataani Knud Rasmussenip illuisimasaa. Tassa maanna Thuletoqaq. Thulemiut maannakkut tamaani najugaqarunnaarsimapput. Amerikkarmiut nunaqarfiup eqqaani mittarfiliorsimapput. Timmisartorsuillu nipiliornersuisa piniagassaq qimaartissimavaat, taamaariarmallu nunaqarfimmi najugaqartut aamma nuuttariaqalersimallutik. Thulemut nutaamut 150 kilometerit missaanni avannarpasinnerusumiittumut nutserput. tassanngaanniit inuit umiatsianik pujortuleeqqanillu kunngikkormiut tikilluaqquniarlugit aggiasimapput. Atisaat kitaamiut atisaanniit allaanerupput, angutitaat nanoqarput nannup amiani sanaat, arnartaat terianniap amiinik mersukkanik aamma nanoqarput, nunarsuarmi trussi akisunersaanngooq. Meeqqat amaammik anaanaminni amaarneqartarput. Kalaallit Nunaata kujasinnerusortaanni aamma qanga taamaattarsimagaluarput puisit amiinik atisat saqquminerugallarmata. Tikeraarneq immernermik takutitsinermik naggaserneqarpoq, qangaanerusoq aaqqiaanngissutit pinnaassinerillu immerneq atorlugu aalajangersarneqartarsimapput. Akeraariit illugiillutik imminnut ajortisaaruttarsimapput, immertut immernerminni taalliortarsimapput, ajortisaarillaqqinnerpaarlu ajugaasarsimalluni. Ajortisaarineq ilaanni ima sakkortutigisarsimavoq allaat ajorsartoq nunaqarfimmiit qimaguttariaqartarsimalluni. Thulep oqaluttuarisaanerani kunngikkormiuni tikeraarnerit siullersaat immernermik takutitsinermik naggaserneqarpoq. Ualeq Amerikkarmiut sakkutooqarfianni mittarfimmi takutitsinermut atorneqarpoq. Mittarfik Amerikkarmiunit 1946-mi sananeqarsimasoq kingorna annertoqisumik piorsaavigineqarsimavoq. Amerikkarmiut sakkutuuisa timmisartortartut naalagaat ulloq taanna Thuleliarsimavoq, kunngip, nuliata kunngissallu tikeraarneranni najussinnaajumaalluni. Taava Camp 22 pulaarneqarpoq, sakkutooqarfik Sermersuarmiittoq. Qaarusuliarsuit Amerikkarmiut illersornissamut sakkutuuisa sanasimasaat torsuusiarsuaq sermip ukkartartup unissimasup annertoqisup iluatigut sananeqarsimavoq. 300-400 meterinik takissuseqarpoq, tassanngaanniillu torsuusiat avammoortut arlalissuullutik. Sermip qaavani 30 meterit tikillugit atsissusilimmiippoq. Aalaakkaasumik qulinik issippoq, tamaanilu misilerani assigiinngitsut ingerlanneqartarlutik. Amerikkarmiut sakkutuui nikittaallutik ukioq ataaseq tamaani najugaqartussaapput, atugassarititaasunik taamaattunik taama sivisutigisumik inuusoqarsinnaanera misiligaaffiginiarlugu. Misileraanerit ilagaat ikummatissami tamaani uninngatitsisoqarsinnaanersoq paasiniassallugu, assagarsualiortoqarsimavoq uuliamik ulikkaarlugu immikkamik. Misileraanerillu takutissimavaat uulia sermimi toqqorsimatillugu pitsaanerulersartoq, sorujuit kivisarsimapput ikummatissarlu sorujoqanngilluinnartoq kisimi qalliulersarluni. Amerikkarmiulli sakkutooqarfiat sermip ataaniiginnarani aamma nunap qaavaniittoqarpoq, soorlu sermersuup qeqqani. Ataqqinartorsuit kunngissallu Kalaallit Nunaannut tikeraarnerat Thulemi tikeraarnermik naggaserneqarpoq. Nuummi inuulluaqqusinermik assilisanik takutitaqarluta maanna naggataarnialissaagut. Inuulluaqqusinermit misigisat tamani assigiissimasut Dannebrogip tungaanut qamutilittarnerit illoqarfinnilu innuttaasut umiarsuup aavalakkiartornerani nunamiit malinnaasut inuulluaqqusillutik aalaterillutillu tikeraarnermullu qujamasullutik puiguikkiussassaminnik nutaamik annertuumik pissarsisimallutik.